husband, e go kill your husband for your presence. In Jesus' mighty name, Opaika. Person wey strong pass me and you, na e go enter your family, go destroy you. Back to sender. The day you lie on top of my head, you will never know peace whether I come today o. Una good evening, everyone. Good evening, all my audience. I know say I no get plenty viewers, the one dey say, but it's not matter how many the viewer be. Na wetin you dey talk, na im matter. No be say you get audience. I wan take this one to say, beg all Ishan people. I know say you people love me. Una know me. Who know me well, you know say I no be troublemaker. When dem no step for my tail, I no dey talk. Make una no vex. Every Ewohimi people, make una no vex. I don dey see una message. Make una no vex. No be disgrace. Dem no see who dem dey beat when you go say e no go talk. But if Monica face me, I no care. But this social media remove children inside this matter. No come put your children, put all your grandchildren inside here. You dey do social media, put who do you something, do am something. No be say e dey pay me o, but now the whole audience, una help me return the curse. I wan play am for una one by one. The curse wey Monica curse, make una help me say return back to Monica, return back to Monica. In house, na there Ayelala dey before, e go still dey there because no be me be the native doctor. You dey hear? Monica, e say im mama na this, this, this. Monica, im mama don waka for native doctor to kill the Isha Ewohimi man. See say e no die, na e take e head carry am. Monica, na so my matter go still be you. If you carry my name go everywhere, you see say your man don die for one Ewohimi. The second one na you go use your head carry am. Even though you curse my children, me, e no go from my mouth. But na for this platform now I go return back to you. You understand? If you ever hear me, una know Esan people. Anybody wey step of Esan, as me I concern, I dey here. Na me with them. I no go gree make somebody come dey use this one. Esan no sala o, Esan no do. Una don know now say Esan, when they go inside bush, according to their proverb, dem dey pick something come outside for the bush and tell the world. I no go dey here make somebody say im dey insult Ishan people, especially Ewohimi when I come from. I no go gree. Ewohimi people, make una no vex. Una pikin no be wayward pikin. Una know me as a humble woman. But nobody when they go go knock for e door say trouble dey there, cutlass dey, make e from window jump up. Yeah? They say if you go inside bush, wetin you go find? If you never finish, no pick dirty comot for your head. So you do people, oh, then why they no go do you? Why are you jealous? Why are you crying, Monica? I never even do audio when e be say the whole world go curse you. You begin dey play audio, dey come for me, ganga, ganga. Make I just play song for few one. Make una hear Monica. Una ever hear people wey dey say make dem tell me that, make dem listen. Because may I know say whether wey the WhatsApp sef. Make una dey listen o. This one na Monica with her husband. You cannot know wetin your husband come find. Your husband na him beat person, na him thief it, na him still dey talk. You dey get mouth. That one na lolo. Una dey hear am? Amen. Una dey hear? I don't know. Who dey? If una dey hear me, tell me yes, please. Okay. For live video, he even open line say make people dey call. Okpaika, if woman strong, e stand for your husband, make bad dead your Wetin you take stand for your husband because he thief? Na thief dem dey stand for person husband. Okpaika e bad. Okpaika, as you say, I stand with my husband to fight person wey dey fight my husband. Why your husband go thief person thing, you go come dey fight for am? Your daughter deceive me. Anytime wey somebody wan take kill your husband, e go kill your husband for your presence in Jesus' mighty name. Okpaika, person wey strong pass me and you, na e go enter your family, go destroy you. Back to sender. The day you lie on top of my head, you will never know peace. Whether e come today or e come 10 years time. You see this boy now. When I deal with am that time, you dey with native doctor. Why you never come out now? With my husband, me Monica, for where me dey? Una no know me. You no know me o. You no know me o. Okpaika. You see, 8 years after, you still dey cry. Okpaika, so shall it be upon you and your first daughter. Una hear am? Monica dey do fasting, eh? Mona return the curse back to Monica. Monica return back to sender for you. Because my pikin no get wetin e do you. Back to sender. If you know you are my fans, you are my friend for here, send it back to Monica. All those curse. Eh? Una dey listen o. Because tomorrow when I go go quench, make Monica come live, come do another video. Okpaika, e dey pay person. E no dey pay me o. I just wan show people. You say you dey do 7 days fasting. Say you be demon. Na native doctor fasting you dey do. Native doctor fasting na you dey do. No be say you dey do fasting. Your BP go high. Me. Me. Your BP go high. You For where? Meke hana wege. Oh, every angel wey dey guide me, na go worry you, Okpaika. Angel dey guide you and your husband. One na take thief. You see where person dey lie. One na take thief. You come say me, Okpaika, na so dem go disgrace your daughter. All the hope wey you lie against, their hope mother wey die and all, no dey sleep. They swear for you. As this boy take lie on top of me and you believe am, na so your daughter, your daughter, your children, they will have pains. I think una dey hear. This my husband phone code too full am. Oh my God! Pick up the phone! There is something very, very Okpaika. Oh my God! Okwo dan. Azangbon Zeyimi, you no go pick call. Pick. Why Monica dey play all this one? E dey pain na wetin I do. E dey pain you. Una dey listen. You no know me o. You say e be witch. You think say one person wey everybody just dey say Monica, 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 Monica. You no go know say something special about that kind person. Oh my God! Pick up the All of una try yet. Her two leg go still dey ground. Okpaika, if you know wetin I do that your brother wey dey cry dey go. E don send another message again. Make e dey send come. Facebook na police, na police people una be. Na una wan arrest me if I thief it. E no go cry to police because wetin I do, eh? Okpaika, you have your born wegbe. Where? Where I am where? Asekpebo. Where? Okpaika. Una dey hear am? No be all I dey play o, because e many. Because I wan go somewhere, I just wan select some. Make una see am. Never know. Never know. Okpaika, na your mind na you know. Just dey like video. Mumu. Your mumu too much. Big woman like you, since when you dey UK, dem dey see primary school, you no go go enter. You go dey do live video, you no dey fit read. I pity the people wey you still dey give advice to. People like you, I don listen. You can't even read. Who invite you? Okpaika, you too idiot, eh? Who invite you? Your idiot is just too much. You be born fool. Yes. Big woman like you. Wetin dey worry you, Okpaika? Your brother wey die, e never reach you. Na so so death. You go dey go home every, oh yeah, every now and then. May God punish your mouth, Okpaika. Everything wey you say about my husband today, na so dem go talk am about your daughter husband. And when somebody wey strong pass your daughter husband come to your house, e go kill your daughter husband for him presence. Me, standing for my own husband, then you say I be bad person. Okpaika, you no go ever. Ehen. Hello everyone. I too na hear wetin Monica talk. Monica say na every year na coffin dey take land for their house because Ayelala wey dem put there never finish. Una dey hear am? Because una wey no know anything about me and Monica, una go say no, why na make e enter house? This one no good. E no do this. No, no be like that. Monica, make I tell you. I say whether you no dey shame. You say the boy na house boy. Yes, I know. Big man wife. Anybody wey dey say him be big man wife, na so house boy dey sleep with them. No be you start am right from Nigeria. Driver sef dey sleep with oga or big man wife people. Eh? You say you dey do fasting and prayer. Why you no finish am? You come dey send the mat wey you say you dey take pray make God damage your life. The mat wey you dey take do fasting and prayer 7 days, e never even complete o. No be tomorrow e go complete? Eh? All the curse you curse back to your house. Because na you and your husband wey you still dey talk for video wey no dey shame. Where you dey, your husband dey talk for video. Na you and your husband, as una take that Ebohimi property, that house, e go scatter, e go spoil. Okpe aribo ni emi o iwobo. Okwu aribo iwobo. Unless you return the thing back for am. If you return the thing back for am, you and your husband, egbe fuware. If una no return the thing back, egbe fuware. Olwegelwege alaba egbe. You dey hear me? You say na you create my pikin? No. My pikin is not so useless like you and your husband. If my daughter husband be useless person like that, all the curse wey you curse them may reach their body. But if they're not useless, they not be thief. All your curse remain in your house in the name of Jesus. The house, half a house with two flats wey you say you be dey build. Since when they put Ayelala for there, you don go again. After you go, na you, me wey no go school, I give better advice for here more than you wey know how to read and write. You go come social media, make people not do something back home o. Hey, Nigeria, God forbid. Whereas your secret don leak now, say why you dey forbid Nigeria? When you know say because you dey send your man native doctor to native doctor, Obiere, e go die for road because of Monica sake. You thief the boy things, you come dey send your mama errand. Go, mommy, go here for me. My children not well. Go here for me. This one not well. The man, the woman, na, he take his head, carry wetin he no know hand, no leg. He die. Monica, you supposed to dey shame of yourself. My own dey pay you. When egbe, when you do egbe o, e no pay you o. When you take a okeke o do, nobody play audio come for you. They play audio for you? No. When you play Hope own, sotey you go call Hope husband. Hope play audio for you. When you scatter home, he play audio for you? No. After na go say, "Mommy, na you be supposed to come I be your mama. Na me born you. If pikin dey do something wey no good, na person go tell am say, "Your mouth dey smell, go brush am." You supposed to go baff, Monica. Go baff. Go baff. You come live yesterday, dey hold this thing for video after you come dey post am. Why you no come live? You wey go school, you supposed to come dey educate people wey no go school like me. As you say, I no go school. But wetin you dey do? You use your own live video, dey tell people not to go Nigeria, people not to go back home, people should die of benefit. Men wey dey here, you say if they marry for here, they should not get back. I first tell you because you no get money to buy ticket. This holiday now, look where you finish yourself. You go hide for Rome. All your mate buy ticket, four children. You say you chop belleful. Why you not go Benin or make you and your husband make krukere as una chop belleful? Go Ishan. When people don dey come back from Nigeria, una dey here dey waka for 50 euro ticket. When your mate dey go 1,000, oh, come back. You fit? You and your children now almost 5,000. You get am? You no get am. You no get am. Monica, check the time wey I take run go Nigeria, come back. Check how much be ticket. You get? You no get, my dear. As you say na dead body, na im dem go dey carry for your house. Na im, so shall it be for you in Jesus' name. If you no return that Ebohimi boy's property, you and your husband wey be thief, eh? God no go ever forgive una. You dey do fasting, I go come on the 4, I go do this. E never reach where you go finish the fasting. Enekwemu. Enekwemu. E never reach. If any Ishan things dey your hand, when you don insult Ishan, e go cause death for your house. E go cause death for your house. Your husband wey e no dey shave, as e old reach so, e dey fry garri, straight cut man. E dey fry hair. E come get mouth dey enter where women dey talk. Useless man dey come there, come talk. You come dey get mouth dey insult my husband. If you see my husband, Monica, yeah, you no go there. E be like that man wey you go sleep with. You see how that man poof, eh? Na so my husband poof. No be straight cut like panla. E no make leg rigen rigen. You hear? E no make hair swing. You dey hear me? If you follow man, you know say you follow man. If to say you follow man, I no sure say you go dey go sleep with your house boy. Don't call my name. You understand? If una lie, later una still send me audio. Una send me audio again. Because na me start to dey do live video. The rest do am, you no go send the odd video. Make dem cut your mouth comot. That your husband wey e leg make rigen, rigen, rigen. For trouser, dem fit count the bone wey dey leg. If you see my husband, yeah, no be the one wey you dey do this thing. If to say your husband full like my husband, I no sure say you go go dey sleep with house boy. You no go go sleep with house boy now. You no go go. Make you do another video come. You say you sabi waka for native doctor to native doctor. I go tell you say wetin pass that one dey. You go carry God come from. You no see na all the altar wey una dey go, na native doctor still get the altar. Altar where you dey go pray, when you dey do fasting and prayer, so no be native doctor get am? Eh? If you be child of God, must you insult children? Must you insult children? Eh? If you say you dey serve God, the living God, wey una go put for front for social media, in the mighty name of Jesus, when you know say you don send your mama up and down, nobody wan go do juju come for you again. Send your mama sister. Send your mama sister go again. You dey hear me? Send your mama sister, make e go bring juju. Because say mama don die, e no get who go waka for you. Send your sister. Send am. Send your sister. Sabi talk, sabi do live video. Come dey send me audio. Eh? Na now I know say when Epa go dey swear Ayelala, e go say, I no know, Epa go dey swear Ogun Oba Ayelala. Whereas na, I no know say na him kill your mama. Na now you know say you no dey fear Ogun Oba. I hate that audience. Una wey dey watch Monica, till una know why Monica dey, e hate Ayelala, e hate Ogun Oba. Because all those Ogun Oba kill him mama. You understand? Na that Ogun Oba Ayelala na him kill him mother. Until una don hear am now. Because say the thief. As una thief, una carry the boy go police station, make dem deport am. God come use am sow bad seed for your house. Big man wife, big man foot, big man wife wey no fit buy ticket go Nigeria. Big man wife, 25 pound from Netherlands to Italy. 25 pound. Na you fit afford. You say you get money. People wey get money, you no know where they dey go by this time. You no know where they dey go. You no know where they dey go by this time, holiday. They dey Nigeria. If you say you be big man wife, anybody wey say they do live video, e come use their own people rub mouth here. I go, una never know how far. Una only una get mouth. Perererere, you come here, Monica, come here, Monica, come here, Monica. You dey reign up and down. When that reign, after you reign finish, you go fall for ground. Stroke will catch you. Stroke. Na e go be your portion later. That your mouth wey you take touch my children, na stroke. Na e go, you know, your mouth go bend like this. President of Nigeria wey never fit buy ticket go Nigeria, e dey buy 25 pound ticket for all my children. You don send me a Rome where you go. Why you no go inside Rome? Whether dem no go pluck your leg. That place where you go, why you no go where black dey? Whether you go see head take come back. Dey here, after dey send me picture. You see, this I be evil like you. If you wan kill your children, use your hand, kill them. Don't send me your children picture again. Children are blessing to everybody. No send me. If you wan use your hand, chop your children the way wey una chop your mama. You dey hear me? You say your mama dey thief Maggi. No be say you talk? Na everybody dey thief Maggi. Mama Tango na Maggi thief be thief. Na e come thief fish for market. E come thief this one for market. My mama again. Your mama wey no thief fish now, where e end? People wey never know your secret. Im mama Tango thief fish. E come do this. E toto dey scratch am. You now, who toto dey scratch? Enekwemu. Okwonorogwo donoge. Enekwemu. Enekwemu e Monica. Monica Ambrose. Because Monica plenty for here. Monica Ambrose. Ekwemu gwe. Ekwemu gwe. Bari live video. And I say, wear turtleneck. Me say make it talk. You say you no dey do juju. Make I tell you. Native doctor, na two times dem dey mark razor blade for person body. That Ebokimi when you dey go take juju, na we even get am. Dem dey say, see your mikobo. If you no want razor blade, the medicine dem go put am for your back of hand, knack am, e go go inside your body. Na im Monica dey do. So then you go say, I no dey do juju, I no dey do juju, I no dey do juju. What of the one when you take rub your husband okpekwe, when you no dey know wetin you dey do, when you dey mumu follow you? Eh? You say your husband na houseboy because say native doctor say your husband na houseboy. You think say na everybody hohoa like your husband? When you dey wash plate, dey wash meat, you sit down for there, make you dey make up. Your husband do this, do that. No hohoa. When bare hohoa je, nebugwe so bo muma na do dere nu we Monica. Na gba na nyu we bi oduwe. Unu ukpan were su meni re suo mo suo di me. Agba anyu we. Oyolo ala we bedi. Ashawo no mame. Okwo no ge bo wodo. E houseboy ya ho we. We me mi e better man. Una we houseboy kan ho we. Oro bo kan we nwe. E nwe na be ro. Ona alaluwo ogwe. Ogwe ni no no gbi ni no ma ti we manicure ji. O ma ti we pedicure ji. Ene khelo. Eh? Me, if I come on, write me another one. Na gbole wo hom. Sama vie nya we. Na they will cry over you this year, Monica. They will cry over you. As you say na coffee dey your domot this year. Na so shall it be for you, Monica. You say na so so coffee na im dem dey see for your papa compound. Tanto you no get papa, you no get brother. All of them don die finish. All of them dey mortuary. Eh? Eh? You see, ah? Go, why you no go threaten the native doctor? Wanna take it in camera. Wanna take money when e be say the money wey reach 500 euro, 5,000 euro, I mean to say. Your hand pure. Now you do that money, you wan do presidency. You know, you get the money. Now you never go pay that boy. Me to make peace reign. Make peace reign. He say, wait, the thing wey dem do 8 years ago. Go ask of person wey I deal with 8 years ago. You fit deal with person. You fit deal with person. You dey one place for Netherlands there, they say, hey, you still go remember where you do ashawo last 2000 and. Why you not go Torino? Because you don far far for Torino where you for do ashawo. Why you not go Milano when you dey enter train go do ashawo? Wa o wa wa gbon. Eh? They send me nonsense message. Idiots like you. Eh? As you want make dem take craze know you. May I tell you, na that craze, na im dem go take know you. Since when you dey do, you say na here I come stop. When you dey talk Okeke, oh, nobody inbox you. Oh. Nobody, you see Okeke, he respect himself because na man wey responsible. You see Hope, Hope not talk to you. So then na you dey put HIV. If that man wey dey Nigeria get HIV, make HIV kill you. I still remember the swear when the man swear for you, say you go jam who pass you. No be you jam so. Ne fa ala we gbe. No be the person you jam so who pass you. You dey owe him something, you go pay. If you no pay, you go use your head pay am. You go pay. I no go curse your children. You Monica, you and your husband, una hold that Ewohimi property for house. Na una the curse dey house. Una go pay. If una no pay, una go use una head pay am. Ojagun Jemi. Na you dey call person say your mama na boga fish, still e dey thief, e thief Maggi. Common Maggi, e no see am put for soup. Hey, common fish, e no see money table. Common this one, e no see table. Where you end yourself now, Oji? Where you end yourself? Tell me where you end yourself, Ojagun Jemi. Who thief tomatoes and Maggi no better pass you now? You wey Ayelala dey their house. The four flat wey you build, the wey you no finish again. Why you no go finish am? Oh, Ebo Femo Azen. As we say no dey fear, why you no fly for afternoon? Why you no go finish the house? E come social media dey deceive people. Make una no do something back home. God forbid. In case e come put yeye for this thing. If in case the people sef, dem no get sense. Dem no suppose to say why this woman say no dey go Nigeria. Nigeria wey we dey happy to wan go. Hey, Nigeria, God forbid, no light, no didi. Na you start am not to lie. You no buy gen. If light no dey, like my children now, benefit ogbu ebagbon. Only benefit na go kill you, Monica. See where benefit carry you go now. So tey you no fit buy ticket go Nigeria. Because you want benefit. If to say you dey work, your husband dey work, una see money take buy go carry all those children, make dem still go know their fatherland. Which you no get money now when your children want to go know their father's land. Who you depend on benefit. You see where benefit carry you go? Shameless person. Monica Ambrose. I want to be a Nigerian, oh, boo, oh. You want control your man when dey grave. You get mad, they say, your children, children. Ah, wa boa. Oh, your pikin never even reach my children. You dey say your children, children. Ó yàgbọ́n yàrin. Edinegwa. Ọ̀tọ̀lẹ́kwẹ̀kwẹ̀. Eh? No be the one when the house boy wey come out, no be him we know so. Dem know the one wey if your husband comot, you go carry them for camp, they do. Dem know that one. The one wey you know, no be we hear so. The one wey we hear, only one na him come out so. Who know if your husband go work that 6 o'clock, as this boy no gree, whether you dey go pack the rest come, when be innocent. Ofebuwa, pisi pisi for house, liki liki. You no see, after you do woman finish, you do man join am. Enekwemu, e go come live video, come dey disturb all these girls. I no do ashawo. Na who do am? I dey ask you every day. You no do am, now you come dey sleep with house boy. Na him? Monica, respect yourself, eh? Respect yourself. This one just, I tell you yesterday, I write you say, na the beginning be this one. Na the beginning of your end of your life, na you just dey so. You go say since where you dey do, as you dey knack am for chest. They say if chest too heavy, na person dey broke am. You dey hear me? You don knack am, knack am, you see one break am for you. Na stroke, na e go be your portion, Monica. Stroke. You dey hear me? BP, your BP when e high, so when you no fit come outside, na e go kill you. If no be Lolo wey dey console you, for don die there. That one dey give you mind. No worry, I dey for you. You dey hear? Dey craze. You know wetin be craze? All the swear when you swear for me, eh? You know where e go reach my body? When I tell you, if Ocheke call you, insult you, e go reach my body. If Hope call you, insult you, e go reach my body. If Egbe call you, insult you, e go reach my body. If that one wey get HIV call you, insult, e go. If dem no call you, you just dey back to your house, direct, sender. Back to sender, Monica. You hear me? Back to sender. To you. Una say if e pikin see am, my pikin tell you say e dey care if pikin see am. If person insult my mama, make e give am back. You dey hear? When you insult me, I'll give you back. You hear? You think say I go dey sleep? Oh, hey, we don send me audio. Hey, oh, make I not talk again. Oh, I'm a bear. Dey craze. Hey, oh, mo, oh, e don come. Oh, make I not talk. I shower down. Hey, oh, not talk. Oh, hey, oh, they don shut up my mouth, oh, because they play audio. You no look me well well. See am, Look me well well. I resemble dey fear? Obio Gebo Kimi. You, I resemble dey fear? You no know? Go ask them where I come from, the family where I come from. I'm from royal family. You don ever see them dey fear? Nua memewu. Eme ma gbe. O jani mi. Tifi tifi. Aliki momo. House boy. Edi, you no see better man, you come say na house boy you want to sleep there. Who eh? Disgrace to women. Monica, see you fun. Ayagale azi nyawe. Fun fun. Eh? See me. Fun. All the women tell you, Monica. Fun fun. You dey hear me? Na so you go dey snap my breast, dey snap breast. Whereas I no know say na lesbian, you like my breast. Come cut am na. You think say I be woman, man like you? You wan come remove am? No go dey use am do blow job o. If your husband no dey o, because you get the picture for your house. Maybe you look my breast, you go dey do omokomi yoyo. No go dey sleep with pillow, find another house boy. Quick, quick. Because they don't know you put house boy. Dey hear me? Enehelo. Ah, I say I no go join them for this rubbish. Now you come dey go say, I'm a gbugwea. Make una help me ask Monica o. E dey craze. When you know my family for Ebokimi, you go shut up your mouth. Ama Agbugui, I say your brother wey just die. When e be say your mama don die, all the children don dey ground before they bury am. They call you witch, witch. Eh? This thing I don't want when you dey do since. Idiot. You think say you dey reign everywhere. Monica here, Monica. They dey pray make person dey reign in good way. No be this one when you dey reign, dey sleep with house boy. When you dey do all the rest people, oh, where you dey? You think say people, Osaivie. Benin people say Osaivie, abi? Osaivie. No be say they talk am. Osaivie. Na im dem dey call those people angel, Osaibue. The people wey you don do them something, dem dey call them Osaibue. Na im still come back to you. Oh my God! Na im dem still e come back to you. You understand? So next time, do your own. Make you insult me again. Play the audio. You don dey send, I dey see am. Send more, more, more. Oh my God! You understand? Send more. You think say I go be Obiesan wey be say, "Eh oh, fear, fear, eh oh, fear, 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 fear. Leave me alone. I no wan mention your name. Leave me alone." You no carry. Why you no help me advise am? When e go cost me funeral, I go don gang up, cost me. You come, I beg you, I beg your pardon. Leave old woman, make e do im own. Nobody, make anybody no fight, but me, I dey here. You dey hear? I no get friend wey be say if I do finish, that one go do im own. Eh? Una think say I go dey run up and down? Hey, oh, they don, two of them wan kill me. Hey, oh, make I run enter house. Hey, oh, Obio Gebo Kimi gidigba. I go run? Me run? Monica, I no run o. Anywhere you want, make the length go. I'm ready for you. You understand me? Ojagbon Jemi. You wey dey call person Oye Maggi, Oye Crayfish, Oye Boba, even Kama Maggi, Mama Tango, no see a table for fish. He come see the good play the audio say Mama dey thief boga fish. You know, make go ask them. Fine about him, people, they full land there say that woman wey dey talk for live video, who im mama be? Make you see say my mama compound full wey dey take feed people. You dey craze. You dey hear me? I no be Obiogwe like you. I no be Obiogwe, Agbon Obiogwe anyway. When be say they don come abroad, you wan come dey rave for social media. Hey, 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 hey. I come my social media, I come my educate my people. As I no go school, the small one wey my illiterate make me do for Nigeria, I go still let them do am. You now wey go school, common flat you no get for Nigeria. Because you educate too much, you wan die for oyibo property wey dem use their hand make before you reach here. You wan die inside. Okay, we wey come suffer here wan go back to Nigeria make better life. You go let me talk my own. I go do my video after, you go come social media. Mona no go home, oh, home, oh, ro, ro. Well, I think audience, una know why Monica no go home now. I think una don know. Say na Ayelala dey their house. Because the day when Monica go step home, na that day, see, and I know as Ayelala dey kill, na like this. Because which house you wan stay? The house of Ayelala, na you wan stay? No. You understand? So, na that one, I say make I come tell you, I no get viewer wey reach 1,000, the way wey dem dey talk. No be that one I need. Whether 1 million, I no need that one. I need people wey go understand wetin person dey talk, wey wan do better life. No be I come here, make dem dey curse, curse you, curse you, curse you, the way wey dem dey curse una. Eh? Since I dey do video, don see you curse me? No. Na only una dey curse me. Nobody don ever curse me because dem know advanced woman. I like people brain. Make dem do something back home. Make dem still, I want people wey go still be like me tomorrow. Even though, make dem even more than me. Make dem do pass me. You understand? My people, now I say make I come tell you now. Monica don dey step for my tail. Mona tell her make go meet the native doctor. If you say hair correct, who thief it, make go meet am. The house boy wey dey fuck, make go meet am. You understand? Make go meet am. You hear? No be me you wan come meet. Go meet the house boy wey you don sleep, remain, thief it, join her. Thief 500,000, join her. Oh, jagbon jani. Abeg, my audience, if you ever Kimona no vex. Because if Monica play another one, una know me. I no go dey look am. I go come here. Make e come live tomorrow. Na tomorrow word, na everybody dey wait for. Make e come live. Na gbogbo. I may see how many calls wey you wan receive tomorrow. Cause heaven go fall down. If you like, block everybody wey dey your line. If you no need the calls, just enter your house, do the live video the way wey you take send am for me. Do the live video, send am, share am. Na gbogbo. Audience, una bye bye jare. My friend dey do birthday. I wan go meet am. Let me leave the live video for Stainless and the rest people to do. You understand? Who want? Because people wey dey do live video, dem plenty today. Good night, everyone. May God bless una. Wetin Monica see for body, make una no see am in Jesus' name. As Monica with her husband dey thief, make una no thief in Jesus' name. Make that spirit of thief no enter una body in Jesus' name. Monica, all the curse wey dey for this heaven and earth, na your head e go end in Jesus' name. Amen. You think say I go be Obiesan wey be say, "Eh oh, fear, fear, eh oh, fear, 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 fear. Leave me alone. I no wan mention your name. Leave me alone." You no carry. Why you no help me advise am? When e go curse me finish, una go don gang up curse me. You come, I beg you, I beg your pardon. Leave old woman make e do im own. Nobody, make anybody no fight, but me, I dey here. You dey hear? I no get friend wey be say if I do finish, that one go do im own. Eh? Una think say I go dey run up and down? Hey, oh, two of them wan kill me. Hey, oh, make I run enter house. Hey, oh, Obio Giabo kill me gidigba. I go run? Me run? Monica, I no run o. Anywhere you want make the length go, I'm ready for you. You understand me? Ojagbon Jemi. You wey dey call person Oye Maggi, Oye crayfish, Oye boba, even Kama Maggi, Mama Tango, no see a table for fish. He come sit dey play the audio say Mama dey thief boga fish. You know, make go ask them. Fine about him, people, they full land there say that woman wey dey talk for live video, who im mama be? Make you see say my mama compound full wey dey take feed people. You dey craze. You dey hear me? I no be Obiogwe like you. I no be Obiogwe, Agbon Obiogwe anyway. When be say they don come abroad, you wan come dey rave for social media. Hey, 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 hey. I come my social media, I come my educate my people. As I no go school, the small one wey my illiterate make me do for Nigeria, I go still let dem do am. You now wey go school, common flat you no get for Nigeria because you educate too much. You wan die for oyibo property wey dem use their hand make before you reach here. You wan die inside. Okay, we wey come suffer here wan go back to Nigeria make better life. You go let me talk my own. I go do my video after, you go come social media. Mona no go home, oh, home, oh, ro, ro. Well, I think audience, una know why Monica no go home now. I think una don know. Say na Ayelala dey their house. Because the day when Monica go step home, na that day, see, and I know as Ayelala dey kill, na like this. Because which house you wan stay? The house of Ayelala, na you wan stay? No. You understand? So, na that one, I say make I come tell you, I no get viewer wey reach 1,000, the way wey dem dey talk. No be that one I need. Whether 1 million, I no need that one. I need people wey go understand wetin person dey talk, wey wan do better life. No be I come here, make dem dey curse, curse you, curse you, curse you, the way wey dem dey curse una. Eh? Since I dey do video, don see you curse me? No. Na only una dey curse me. Nobody don ever curse me because dem know advanced woman. I like people brain. Make dem do something back home. Make dem see. I want people wey go still be like me tomorrow. Even though, make dem even more than me. Make dem do pass me. I still remember the swear when the man swear for you, say you go jam who pass you. No be you jam so. Ne fa Allah we gbe. No be the person you jam so who pass you. You dey owe him something. You go pay. If you no pay, you go use your head pay am. You go pay. I no go curse your children. You Monica, you and your husband, and hold that Ewohimi property for house. Na una the curse dey house. Una go pay. If una no pay, una go use una head pay am. Ojagun Jemi. Na you dey call person say your mama na boga fish, still dey thief, e thief Maggi. Common Maggi, e no see am put for soup. Hey, common fish, e no see money table. Common this one, e no see table. Where you end yourself now, Oji? Where you end yourself? Tell me where you end yourself, Ojagun Jemi. Who thief tomatoes and Maggi no better pass you now? You wey Ayelala dey their house. The four flat wey you build, the wey you no finish again. Why you no go finish am? Oh, Ebo Fem Mazen. As we say no dey fear, why you no fly for afternoon? Why you no go finish the house? E come hit social media dey deceive people. Mona no do something back home. God forbid. In case e come put yeye for this thing. If in case the people sef, dem no get sense. Dem no supposed to say why this woman say no dey go Nigeria. Nigeria when we dey happy to wan go. Hey, Nigeria, God forbid, no light, no didi. Na you start am not to lie. You no buy gen. If light no dey, like my children now, benefit ogbu ebagbon. Only benefit na go kill you, Monica. See where benefit carry you go now. So tey you no fit buy ticket go Nigeria. Because you want benefit. If to say you dey work, your husband dey work, una see money take buy, go carry all those children, make dem still go know their fatherland. Which you no get money now when your children want to go know their father's land. Who you depend on benefit. You see why benefit carry you go? Shameless person. Monica Ambrose. I want to be a Nigerian, oh, boo. You want control your man when dey grave. You get mad, they say, your children, children. Ah, wabua. Oh, your pikin never even reach my children. You dey say your children, children. Ó yàgbọ́n yàrin. Edinegwa. Ọ̀tọ̀lẹ́kwẹ̀kwẹ̀. Eh? No be the one when the house boy wey come out, no be him we know so. Dem know the one when if your husband come out, you go carry them for camp, they do. Dem know that one. The one when you know, no be we hear so. The one when we hear, only one na him come out so. Who know if your husband go work that 6 o'clock, as this boy no gree, whether you dey go pack the rest come, when be innocent. Ofebuwa, e go still dey there. Because no be me be the native doctor. You dey hear? Monica, he say him mama na this, this, this. Monica, him mama don waka for native doctor to kill the Isha Ebo him him ma. See say he no die. Now he take him head carry am. Monica, na so my matter go still be you. If you carry my name go everywhere, you see say your man don die for one Ebo him. The second one now you go na you go use your head carry am. Even though you curse my children, me, e no go from my mouth. But na for this platform now I go return back to you. You understand? Ibiabo him, una know Esan people. Anybody wey tep of Esan, as me I concern dey here, na me with them. I no go gree make somebody come dey use this one. Esan no sala o, Esan no do. Una don know now say Esan, when they go inside bush, according to their proverb, dem dey pick something come outside for the bush and tell the world. I no go dey here make somebody say him dey insult Ishan people, especially Ebohimi when I come from. I no go gree. Ebohimi people, una no vex. Una pikin no be wayward pikin. Una know me as a humble woman. But nobody when they go go knock for your door say trouble dey there, cutlass dey, make it from window jump up. Yeah? They say if you go inside bush, wetin you go find? If you never finish, no pick dirty comot for your head. So you do people, oh, then why they no go do you? Why are you jealous? Why are you crying, Monica? I never even do audio when e be say the whole world go curse you. You begin dey play audio, dey come for me, ganga, ganga. Make I just play song for few one. Mona hear Monica. Even people wey dey say make they tell me that, make they listen. Because may I know say whether wey the WhatsApp sef. Mona dey listen o. This one na Monica with her husband. You cannot know wetin your husband come find. Your husband na him beat person, na him thief it, na him still dey talk. You dey get mouth. That one na lolo. Una dey hear am? Amen. Una dey hear? I don't know. Who dey? If una dey hear me, tell me yes, please. Okay. For live video, he even open line say make people dey call. Okpaika, if woman strong, he stand for your husband, make Badet, your Wetin you take stand for your husband? Because he thief. Na thief dem dey stand for person husband. Okpaika, he bad. Okpaika, as you say, I stand. Eh? Una dey listen o. Because tomorrow when I go go punch, make Monica come live, come do another video. Okpaika, e dey pay person. I E no dey pay me o. I just wan show people, you say you dey do 7 days fasting. Say you be demon. Na native doctor fasting you dey do. Native doctor fasting na you dey do, not be say you dey do fasting. Your BP go high. Me, Me. Your BP go high. You For where? Mekehana wege. For you. Oh, every angel wey dey guide me, na go worry you, Okpaika. Angel dey guide you and your husband. One na take thief. You see where person dey lie. One na take thief. You come say me, Okpaika, na so they go disgrace your daughter. All the hope when you lie against, their hope mother wey die and all, no dey sleep. They swear for you. As this boy take lie on top of me and you believe am. Na so your daughter, your daughter, your children, they will have pains. I think una dey hear. This my husband phone code too full am. Oh my God! Pick up the phone! There is something very, very Okpaika. Oh my God! Okwodan. Azagbaze, you no go pick call. Pick. Why Monica dey play all this one? E dey pain na wetin I do. E dey pain you. Una dey listen. You no know me o. You say be winch. You think say one person wey everybody just dey say Monica, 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 Monica. You no go know say something special about that kind person. Oh my God! Pick up the All of una try yet. Her two leg go still dey ground. Okpaika, if you know wetin I do that your brother wey dey cry dey go He don send another message again. Make e dey send come. Facebook na police, na police people una be. Na una wan arrest me if I thief it. E no go cry to police because wetin I do, eh? Okpaika, you have your born wegbe. Where? Where I am where? Asegbebo. Where? Okpaika. Una dey hear am? No be all I dey play o, because e many. Because I wan go somewhere, I just wan select some. Make una see am. Go curse me finish, una go don gang up curse me. You come, I beg you, I beg your pardon. Leave old woman make e do im own. Nobody, make anybody no fight, but me, I dey here. You dey hear? I no get friend wey be say if I do finish, that one go do im own. Eh? Una think say I go dey run up and down? Hey, oh, two of them wan kill me. Hey, oh, make I run enter house. Hey, oh, your girl will kill me gidigba. I go run? Me run? Monica, I no run o. Anywhere you want make the length go, I'm ready for you. You understand me? Ojagbon Jemi. You wey dey call person Oye Maggi, Oye crayfish, Oye boba, even Kama Maggi, Mama Tango, no see a table for fish. He come still dey play the audio say Mama dey thief boga fish. You know, make go ask them. Fine, about him, people, they full land there say that woman wey dey talk for live video, who im mama be? Make you see say my mama compound full wey dey take feed people. You dey craze. You dey hear me? I no be Obiogwe like you o. I no be Obiogwe, Agbon Obiogwe anyway. When be say they don come abroad, you wan come dey rave for social media. Hey, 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 hey. I come my social media, I come my educate my people. As I no go school, the small one wey my illiterate make me do for Nigeria, I go still let them do am. You now wey go school, common flat you no get for Nigeria because you educate too much. You wan die for oyibo property wey dem use their hand make before you reach here. You wan die inside. Okay, we wey come suffer here wan go back to Nigeria make better life. You go let me talk my own. I go do my video after you go come social media. Mona no go home, oh, home, oh, ro, ro. Well, I think audience, una know why Monica no go home now. I think una don know. Say na Ayelala dey their house. Because the day when Monica go step home, na that day, see, una know as Ayelala dey kill, na like this. Because which house you wan stay? The house of Ayelala, na you wan stay? No. You understand? So, na that one I say make I come tell you. I no get viewer wey reach 1,000. The way wey dem dey talk, no be that one I need. Whether 1 million, I no need that one. I need people wey go understand wetin person dey talk, wey wan do better life. No be I come here make dem dey curse, curse you, curse you, curse you the way wey dem dey curse una. Eh? Since I dey do video, don see you curse me? No. Na only una dey curse me. Nobody don ever curse me because they know advanced woman. I like people brain. Make dem do something back home. Make dem still, I want people wey go still be like me tomorrow. Even though, make dem even more than me. Make dem do pass me. You understand? My people, now I say make I come tell you now. Monica don dey step for my tail. Mona tell her make go meet the native doctor. If you say hair correct, who thief it, make go meet am. The houseboy wey dey fuck do. So that he go say, I no dey do juju, I no dey do juju, I no dey do juju. What of the one wey you take rob your husband, when you no dey know wetin you dey do, when you dey mumu follow you? Eh? You say your husband na houseboy because say native doctor say your husband na houseboy. You think say na everybody hohoa like your husband? When dey wash plate, dey wash meat. You sit down for there, make you dey make up. Your husband do this, do that. No hohoa. When bare hohoa je. Nebugwe so bo muma na do dere nu we Monica. Na gba na nyu we bi oduwe. Unu ukpan were su meni re suo mo suo di me. Agba anyu we. Oyolo ala we bedi. Ashawo no mame. Okwo no ge bo wodo. E houseboy ya ho we. We me mi e better man. Una we houseboy kan ho we. Oro bo kan we nwe. E nwe na be ro. Ona alaluwo ogwe. Ogwe ni no no gbinwe ni no ma ti we manicure ji. O ma ti we pedicure ji. Ene khelo. Eh? Me, if I come on, write me another one. Na gbole wo hom. Sama vie nya we. Na they will cry over you this year, Monica. They will cry over you. As you say na coffee dey your domot this year. Na so shall it be for you, Monica. You say na so so coffee na im dem dey see for your papa compound. Tanto, you no get papa, you no get brother. All of them don die finish. All of them dey mortuary. Eh? Eh? You see, ah? Go, why you no go threaten the native doctor? Wanna take it in camera. Wanna take money wey be say the money wey reach 500 euro, 5,000 euro, I mean to say. Your hand pure. Now you do that money, you wan do presidency. You know, you get the money. Now you never go pay that boy. Meto, make peace reign. Make peace reign. He say, wait, the thing wey dem do 8 years ago. Go ask of person wey I deal with 8 years ago. You fit deal with person. You fit deal with person. You dey one place for Netherlands there, they say, hey, you still go remember where you do ashawo last 2000 and. Why you no go Torino? Because you don far far for Torino where you for do ashawo. Why you no go Milano when you dey enter train go do ashawo? Wọn ò wà wá gbọ̀n. Eh? They send me nonsense message. Idiots like you. Eh? As you wan make inside bush, wetin you go find? If you never finish, no pick dirty comot for your head. So you do people, oh, then why they no go do you? Why are you jealous? Why are you crying, Monica? I never even do audio when e be say the whole world go curse you. You begin dey play audio, dey come for me, ganga, ganga. Make I just play song for few one. Mona hear Monica. I wan hear people wey dey say, make dem tell me that, make dem listen. Because may I know say whether wey the WhatsApp sef. Mona dey listen o. This one na Monica with her husband. You cannot know wetin your husband come find. Your husband na him beat person, na him thief it, na him still dey talk. You dey get mouth. That one na lolo. Una dey hear am? Amen. Una dey hear? I don't know. Who dey? If una dey hear me, tell me yes, please. Okay. For live video, he even open line say make people dey call. Okpaika, if woman strong, he stand for your husband, make Badet, your Wetin you brother, take stand wey for your say na husband native because he doctor, make thief? he no kill my Na thief dem dey husband stand for for me. person husband? Okpaika, e bad. Okpaika, as you say, I stand with my husband to fight person wey dey fight my husband. Why your husband go Okpaika, thief person I thing, you go swear come for dey your fight for daughter. am? Your I don't hear daughter you something deceive dey your me. hand, return am back. Anytime wey somebody wan take kill your husband, he go kill your husband for your presence in Jesus' mighty name. Okpaika, person wey strong pass me and you, na him go enter your family, go destroy you. Back to Okpaika, go sender. and kill. The day you lie on top of my head, you will never know peace. Whether e come today or e come 10 years time. You see this boy now. When I deal with am that time, You dey with wey he say native doctor, why you never he come wan out deal now? with my husband, me, Monica, for where me dey? Una no know me. You no know me o. You no know me o, Okpaika. You see, 8 years after, you still dey cry. Okpaika, so shall it be upon you and your first daughter. Una hear am? Monica dey do fasting, eh? Mona return the curse back to Monica. Monica return back to sender for you. Because my pikin no get wetin he do you. Back to sender. If you know you are my fans, you are my friend for here, send it back to Monica. All those curse. Eh? E come social media dey deceive people. Mona no do something back home. God forbid. In case e come put yeye for this thing. If in case the people sef, they no get sense. They not supposed to say, why this woman say no dey go Nigeria? Nigeria when we dey happy to wan go. Hey, Nigeria, God forbid. No light, no didi. Now you start and not to lie. You know buy gen. If light no dey, like my children now, benefit ogbu ebagbon. Only benefit na go kill you, Monica. See where benefit carry you go now. So tey you no fit buy ticket go Nigeria. Because you want benefit. If to say you dey work, your husband dey work, una see money take buy, go carry all those children, make dem still go know their fatherland. Which you no get money now when your children want to go know their father's land. Who you depend on benefit. You see where benefit carry you go? Shameless person. Monica Ambrose. I want to be a Nigerian, oh, boo, oh. You want control your man when e dey grave. You get mad, dey say, "Your children, children." Ah, wa bua. Oh, your pikin never even reach my children. You dey say your children, children. Ó yàgbọ́n yàrin. Edinegwa. Ọ̀tọ̀lẹ̀ kwekwe. Eh? No be the one wey the house boy wey come out, no be him we know so. Dem know the one wey if your husband comot, you go carry dem for camp, dey do. Dem know that one. The one wey you know, no be we hear so. The one wey we hear, only one na him come out so. Who know if your husband go work that 6 o'clock, as this boy no gree, whether you dey go pack the rest come, wey be innocent. Ofebuwa, pisi pisi for house, licky licky. You no see, you, after you do woman finish, you do man join am. Enekwemu, you go come live video, come dey disturb all these girls. I no do ashawo. Na who do am? I dey ask you every day. You no do am, now you come dey sleep with house boy. Na him? Monica, respect yourself, eh? Respect yourself. This one just, I tell you yesterday, I write you say, na the beginning be this one. Na the beginning of your end of your life, na you just dey so. You go say since where you dey do, as you dey knack am for chest. Dem say if chest too heavy, na person dey broke am. You dey hear me? You don knack am, knack am, you see one break am for you. Na stroke, na e go be your portion, Monica. Stroke. You dey hear me? BP, your BP when e high, so when you no fit come outside, na e go kill you. If no be Lolo wey dey console you, for don die there. That one dey give you mind. No worry, I dey for you. You dey hear? Dey craze. You know wetin be craze? All the swear wey you swear for me, you know where e go reach my body? Do something back home. God forbid. In case e come put yeye for this thing. If in case the people sef, dem no get sense. Dem no suppose to say, "Why this woman say no dey go Nigeria?" Nigeria wey we dey happy to wan go. Hey, Nigeria, God forbid. No light, no didi. Na you start am, not to lie. You no buy gen. If light no dey, like my children now, benefit ogbu ebagbon. Only benefit na e go kill you, Monica. See where benefit carry you go now. So tey you no fit buy ticket go Nigeria. Because you want benefit. If to say you dey work, your husband dey work, una see money take buy, go carry all those children, make dem still go know their fatherland. Which you no get money now when your children want to go know their father's land. Who you depend on benefit. You see where benefit carry you go? Shameless person. Monica Ambrose. I want to be a Nigerian, oh, boo, oh. You want control your man when e dey grave. You get mad, dey say, "Your children, children." Ah, wa bua. Oh, your pikin never even reach my children. You dey say your children, children. Ó yàgbọ́n yàrin. Edinegwa. Ọ̀tọ̀lẹ̀ kwekwe. Eh? No be the one wey the house boy wey come out, no be him we know so. Dem know the one wey if your husband comot, you go carry dem for camp, dey do. Dem know that one. The one wey you know, no be we hear so. The one wey we hear, only one na e come out so. Who know if your husband go work that 6 o'clock, as this boy no gree, whether you dey go pack the rest come, wey be innocent. Ofebuwa, pisi pisi for house, licky licky. You no see, you, after you do woman finish, you do man join am. Enekwemu, you go come live video, come dey disturb all these girls. I no do ashawo. Na who do am? I dey ask you every day. You no do am, now you come dey sleep with house boy. Na him? Monica, respect yourself, eh? Respect yourself. This one just, I tell you yesterday, I write you say, na the beginning be this one. Na the beginning of your end of your life, na you just dey so. You go say since where you dey do, as you dey knack am for chest. Dem say if chest too heavy, na person dey broke am. You dey hear me? You don knack am, knack am, you see one break am for you. Na stroke, na e go be your portion, Monica. Stroke. You dey hear me? BP, your BP wey e high, so when you no fit come outside, na e go kill you. If no be Lolo wey dey console you, for don die there. That one dey give you mind. No worry, I dey for you. You dey hear? Dey craze. You know wetin be craze? All the swear wey you swear for me, you know where e go reach my body? When I tell you, if Ocheke call you, he insult you.